part 1 part 2 ka chim cang. Okay, statement 14 zumhnak lo in Pathian lungton khawh si lo, zumhnak lo in Pathian lunglawmhter khawh si lo timi Chin Hill Song Ministry of Canada nih statement pariat a dang chuahmi um, oh, statement pasarih a dang tein um, mai 14 dang tein um le mah hi part 3 part 4 in ka chim cang. A rannak in ka rak rel lai. Zumhnak loin te Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah Jesuh a pek. Pathian hi vawlei khamh a duh caah miphun vialte kha minnak he marang he tlanh a duh caah a fapa neihchunte a pek. Zeidah ka chim duhmi na zumhnak hi amah lawng ngeih a ngah lo. Pekmi um hau, na tuahmi um hau, na zumhmi um hau, na ngeihmi um hau, na theihmi um hau. Mah kha nai palh lo hau. Zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. Kan Pathian hi vawlei hi tlanh a duh caah a fapa pek lo in tlanh a ngah lo. Statement pakhatnak. Pahnihnak, Jesuh a zummi cu zungzal nunnak an co kha zumhnak cu amah lawng in rian a ṭuan bal lo. The word of God or belief or love, obedient, te humble kha pawl he rian a ṭuanmi cu Jesuh Khrih kha na zumh hnu lawngah khamh na si. Jesuh Khrih na zumhnak ca dingah faith atu kan chim i zumhnak na nei. Zumhnak kan nei dih. Jesuh kong na zumh hnu lawngah khamh na si. Amah a zummi lawng ti Baibal nih te Jesuh na zumh lawngin khamh na si. Zumhnak loin Pathian lungton khawh si lo. Pathian nih a fapa pek loin vawlei a tlanh kho lo. Miphun vialte khamhnak a kan pek kho lo. Hi kan i fiang la dak ti pathumnak thlaici tu loin theipar zun khawh si lo. Zumhnak loin Pathian lungton khawh si lo. Thlaici tu loin theipar zun khawh si lo. Khoi ah thlaici na tu Pathian bia ma tangka ma mi kong ceih ah ma thil chia chia chim ah ma bia ṭhalo chim chim ah ma theipar na tu thlaici tuhnak kong Mark 4 14 kha rak rel te. Lunglak na tuhmi si ahcun kha an lo tlau ko la kha lamkam a vorhmi na si ahcun thlaici tuhnak kong a dang tein ka rak kal te lai. Palinak rianṭuan loin check tangka ngah khawh si lo. Zumhnak lawng Pathian lungton khawh si lo. Rianṭuan loin tangka ngah khawh si lo. Rianṭuan lo i tangka na ngahmi cu Pathian rianṭuanmi na si lo ahcun illegal pawl a hmaan lomi tangka hmuhnak si ti. Tangka loin duhmi thil cawk khawh si lo. Zumhnak lo Pathian lungton khawh si lo. Tuahnak um loin zumhnak cu thi. Tangka loin thil na caw kho lo. Tirawl ei loin saupi nun khawh si lo. Ni 40 lawng rawl ulh khawh si rawl loin kha pin nu la cun na thi la. Jesuh nih 40 ulh. Te thlarau loin nun khawh si lo. Pathian nih Abraham a ser i zeizong vialte tling tein a ser. Zeitik ah dah rak thawh kha thlarau a pek hnu lawngah thaw a chuah hnu lawngah a nungmi, rian a ṭuanmi, a holhmi, a kal a cawlmi ah a rak can khawhnak cu a chung ummi thlarau Pathian pekmi thlarau a si. Na pum na neihmi vialte khan a important bik kha zei? Your spirit is the most important in your body. Philh lai ci. Cucaah thlarau rawl cu zei? Na theih dingmi Pathian bia, na ngaih dingmi sermon kha thlarau i a rawl cu si. Te, ke, pariatnak, dream vision tlin khawh a si lo ka ti. Zumhnak lo Pathian lung khawh ton khawh si lo. Na zumhnak rawl pek loin, cawm loin na vision, na dream tlin khawh si lo. Pakuanak, rawl thlacamnak lo khuachia ṭhawl khawh si lo. Thlacamnak tu hi ka rak lut dengmang thlacamnak hi tu ka phun hlei khat man phun hlei ni hrawng ka ṭhen mi um. Bawipa thlacamnak, lawmhnak biachim, pray in chang te holh thei lo holh ei ti pawl kha tampi sin amah dang te kan rak kal te lai. Rawl thlacam lo in khuachia ṭhawl khawh si lo. A zengmi pa kha an ṭhawl kho lo. Jesuh nih rawl thlacamnak lawng nih a dawi khawh ti. Mah kho so atu i statement 14 Bible chung ummi lawng te si zaten. Pahranak Satan tukforhnak tei khawh si lo ti. Zumhnak lawng Pathian lungton khawh si lo. Na zumhnak lo in Satan tukforhnak tei khawh si lo. Hleikhatnak hla cawn loin hla thar thiam khawh si lo. Ti Zeicah mah te ka ṭial? Kei kha praise and worship hla huaimi ka si. Hla cawn loin, hla thiam loin hmai rak dir a duhmi minung kan tam tuk. Hlasak na duh ma? Cawng ca, yeah. Professional si na duh ma? He exercise tuah hlasak kha. Music lei zong zei thil paoh kan tuah ah kan cawn kan tuah an hau cu hnu lawng ah thil an hung tling kho. Thlaici tuh loin theipar zun khawh si lo te, hleihnihnak vawlei sualnak tei khawh si lo ka ti. Vawlei a timi cu kan taksa duhnak, atu ka chimmi taksa duhnak thilri pawl kha na zumhnak Pathian bia na cawm lo ahcun na tei kho la lo. Sin sualnak ah na tlu na kal lengmang ko la. Hleithumnak na thi ta hnu lawng ah zungzal nunnak co khawh a si. Zumhnak loin Pathian lungton khawh si lo, thih ta loin zungzal nunnak kal khawh si lo. I know this part somebody gonna have question, but I can answer it. I can feel it. Live there. Hleili zumhnak, theihnak, Pathian bia kha mah kha pawl i a tlaitu cu hleili nak hi. Zumhnak nih cun theihnak theihnak in a theihmi zei sila Pathian bia cu Pathian bia cu a zumh, ai ruahchan, a tuah, dawtnak in, nawlngeihnak in, zumh awk tlak te sinak in, toidornak in, cun thianhhlimhnak in te kha vialte a tuahmi pawl a character a chung i a sinak pawl kha hi vialte na kalpi tikah actor pakhat kan Pathian ca actor min ta min timi si khawhnak cu mah pawl kal hnu ah hin actor pakhat a rak chuak kho. Atu actor na si maw ka ti yes I'm actor. Actor pakhat kan Pathian caah actor pakhat dirhmun ah ka rak dir. Zeidah ka rak ṭhut khawh ka hin mi tampi Pathian bia thlah duhmi an thlah kho lo, hmunhma an nei lo, caan zong an nei lo. Cu ah kei kan Pathian nih caan ṭha caan sunglawi hmunhma ka pek. Median vialte zeitin hi vialte ka kalpi ve. Dawtnak in, humble-nak, thianhlimnak, character Pathian nih a ka pekmi kha thianghlim le nawl ngai tein kalpi atu actor pakhat ah ka rak dir. Ka rak ṭhu, ka rak tuah. Kei cu thla ka camnak zong khalmi si. Bawipa kei cu actor pakhat zumh awk tlakmi tein na rian ṭuan ka duh ka ti. Kei cu ticun a rak kalmi ka si. Cucaah tu pot 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 to 14 hi statement ka rak neihmi hi hi vialte tlin khawhnak cu na zumhnak kha na theihmi palh hlah. Na theihmi kha Pathian bia siseh, na theihmi Pathian bia kha zum. Believer timi belief system ah kan tam tuk ka chim. Believer minung na rak si hnu ah hi pawl hi na rak tuah hna lai i actor pakhat cu actor cu family nan family lakah actor pakhat zong na si kho. Tu kan family pariat chuak kan si ka kei actor pakhat kan family ca always I'm stand harnak an ton vei tuk ei cu bawmh peng te dang chim duhmi puan kha actor pakhat si na duh ahcun ram ca actor, Khrihfabu ca actor, pastor ca actor, evangelist ca actor, ministry ca actor, hlasa ca actor. Let me talk about hlasa. Sa kan tam tuk na te actor taktak kan um lo. Kan tlawm te ti ko sih. Nang te na si maw? Yes. A sak lei actor pakhat si, songwriter lei actor pakhat si, ministry lei ah Pathian tu actor pakhat ah ka chuak kei. Oh, pray the Lord. Glory to God. Kan Pathian sunparnak ca si ko hna seh. Okay, dang ka rak lan lai. Okay, statement 7 kan ti. Zumnak cu amah lawng in rian a ṭuan lo te. Zumnak Pathian na kan pekmi hi i neih sawsawh dingah a kan pe lo. Tangka kan nei i chiah sawsawh ding ah si lo. Mi bawmhnak, ei awk nei lomi bawmhnak dingah, Khrihfabu zong bawmhnak dingah, family zong bawmhnak dingah te, atu kan ral raltu min si khan zong bawmhnak dingah khan na tangka kha neih sawh ding si lo. Cuta zumhnak Pathian nih a kan pekmi hi i neih sawsawh ding si lo. Rian ṭuanter ding an hau. Amah lawng in na neih sawsawh in rian a ṭuan kho lo. Na theihtermi Pathian bia hau. Mah khan na zumh hau. Oh, I said too much. That's pa ka ka chim a tam tuk cang te. Okay. Chin Hill Song Ministry of Canada Statement 7 ka ti le zumh. le zumhnak, belief le faith system na kalpimi zumhnak nih cun theihmi a ngei, hearing. A theihmi cu Pathian bia a si, the word of God. Cu Pathian bia cu a zumh, believe, trust. Cu a zumhmi cu ai ruahchan, hope. Cu ai ruahchanmi cu a tuah, a action. Cu a tuahmi cu zeitindah a tuah? Dawtnak in a tuah i cu a tuah tikah cun zeiruang dah dawtnak, dinfelnak, nawlngeihnak in a kalpi ti cun dream, vision a neimi a si caah tuah lo awk, kal lo awk a ṭha lo. Cu hnu ah cun actor pakhat a rak chuak te. Ka chim tam tuk ka rak lan lai. Up. Tuna zi pakhat deng kal cang. Zumh belief timi system kha te tlawmpal te review ka van tuah ta lai. Zeitindah Pathian kha an auh khawh lai an zumh lo ahcun zeitindah an theih khawh lai chimtu an um lo cun ti Bible rel lo cun theih khawh si lo. Phungchim na ngeih lo ahcun theih khawh si lo. Na theih lo ahcun zumh ding na nei lo. Na belief system kha rian a ṭuan lo. Na theih hrimhrim a hau, na ngeih hrimhrim a hau, na rel hrimhrim a hau i pastor te kha zei rel lo in um hna hlah, evangelist kha zei rel lo in um hna hlah, anmah sin theihnak kha ra, hngalhnak zong kha ra. Cu hnu lawng ah khan na khawl khawh kan Pathian sinah khan na chim ve khawh. Cucu khoi in theihnak in bia le Pathian bia na theihnak in te mah kha si khoi lai in ka van kal lai ka lon te kha te bia zumhnak cu theihnak theihnak cu Pathian bia ti caah zumhnak system nih khan theihnak theihmi cu khoi in Pathian bia faith kan timi zumhnak zong nih khan cu ṭhiamṭhiam Pathian bia kha a zumh le cutin an kalṭi. Theihnak ai ṭhen kho lo, zumhnak zumh ai ṭhen kho lo, Pathian bia ai ṭhen kho lo, a pathum in kalṭi min si te. Okay, salvation by faith ka ti zumhnak kha na khamhnak kha zeitindah kan hmuh kha na zumhnak na neihmi in Jesuh kong an in chimh i na zumh i cu hnuah khamh na si. Zumhnak neih lawng in khamhnak ngah khawh si lo. Na theihmi Pathian bia kha na zumh hnu lawngah khamh na si. Everyone who believe in him te a zummi paoh caah whoever believe in him. Everyone who believe in him. Pastor na si zongah na zumh lo ahcun khamh na si lo si ko. Zumhnak na nei man nei. Na neih ni na zumhnak khan an chimmi Jesuh kong ah na khamhtu, an tlanhtu, na ca a thitu timi kha na theihmi na zumh i khamh na si. A fiang tuk. Te kan Laimi nih kan Lai Bible nih tampi le i zumhnak thawng an khamh ka si zumhnak thawng ti lengmang cu a si ve ko nain zumhnak thawng lawng an si lo. Na zumtu hrimhrim believer na si hrimhrim hau. Cun Pathian bia na zumh hnu lawng cu khamh na si kha. Okay. Te nan lung in nan zumh ah khan khamh nan si te. Zumh amah a zummi paoh ti a zum lomi paoh cu tangah hin a zummi paoh ti a zum lomi paoh cu sual phawtnak an ing lai. Okay, fiang tuk. Whoever believe in him, te, for God the love the world that he gave his only son whoever believe in him te Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa neihchun te kha a pek. Amah a zummi paoh cu an thi lai lo. Amah a zummi paoh cu an thi lai lo ti. Zumhnak a neimi paoh cu an thi lai lo a ti lo. Who have faith, they will not die a ti lo. A zummi paoh ti. Zumhnak na nei ka nei. Jesuh na ca thihnak kha na zumh hnu lawngah zungzal nunnak na co kho te. Pathian Fapa ngeihchun kha a zum lo te. Pathian Fapa neihchun kha a ka zumtu khamhtu ti si na zumh lo ahcun khamh nai fiang lo tinak si ko. Fiang tuk hi pi ni cu kan Pathian zong nih chim kho ti lai lo. Zumh le zumhnak faith le belief system kha tam tuk ka chim te khe ka rak lan lai. Okay, ka zong na hin interesting pakhat. Luke a ngan pasarih 48 in sawng karlak hi a sualmi nu te a sualmi nu te cun hlawhhlang nu si ti fiang. Jesuh kha Simon na rawl ei Farasi pakhat nih phungchim pakhat nih rawl ei kawi cu ahcun a sualmi nu a sinful life te sinful man te Women te hmun hnih ah translate ko la sinful life. A nunnak kha sualnak lawng te tuahmi hlawhhlang i a nungmi tinak cu nu pakhat kha Jesuh sin a ra. Hi ka zawn han Jesuh nih timi cu na zumhnak nih khan an khamh cang te. Kha tunai khamhnak kong ka van chimmi khan khan khamhnak hi kan zumhnak lawng in kan hmuhmi si lo ti ka chim ka duh. Zumh timi belief system hi ai pehtlaimi si ti kha ending ah chim ka van duh. Zeiruangah ka Jesuh nih minu cu a thawh i te Jesuh nih a chimmi bia um na sualnak cu ngaihthiam na si cang a ti. Faith come by hearing, hearing by the word of God kan ti lengmang mi kha. Hi minu nih hin Jesuh sin i a theihmi bia a um. Cu a theihmi cu na sualnak cu ngaihthiam na si cang, na sualnak kan ngaihthiam cang a ti. Sual ngaithiamtu ka si a ti. Nangmah ca hi vawlei ah hin ka ra a ti. Nangmah tlanh dingah keimah na nangmah ca nangmah tlanh dingah hi van kaltak in ka ra ti a chim talei holh cun mah cu a theihmi cu a zumh. Zeiin a zumhnak in Jesuh nih a chimmi ngaihthiam na si cang timi cu a zumh i khamh a si. Jesuh nih zeiti tang na zumhnak nih khamh cang, dai tein va kal ko tiah a ti ti. So hi nu hi ka hin khamhnak a co. Khua in khamhnak Jesuh a chimmi bia a theihmi kha a zumh i khamh a si. Zawn 19 30 he a bawmtu ka van chiah. Jesuh nih hi vawlei a rat ah khan he is finished a ti zawn 19 30 ah ka dih cang a ti kan taksa caah kan thlarau caah kan pawcawmnak caah dih dih cang finish a timi si. Okay, ka rak lan lai. Fiang tuk kan khamhnak kongah zumhnak in a dammi hna. Okay, healing kong tlawmpal te ka review ka van tuah ṭhan lai. Zumhnak in an dam. Mi tampi Jesuh nih na zumhnak nih an damter cang, na zumhnak nih an damter cang ti dih hna. An zumhnak lawng an dam lo. Zumhnak never walk by self. Always hearing the word of God. Cu an theihmi cu an zumhnak in Pathian bia an theihmi cu an zumhnak in Jesuh kong an theih ning khan an lut an chuak i khan nih khan damnak a pek hna. Zumhmi an nei hrimhrim, theihmi an nei hrimhrim. Ka zawn by hearing ka ti, an theihmi ning in an kal. An zumhnak lawng an ngah lo. Fiang tuk te ka rak kal lai. Kum 12 thi chuak nu. When she heard about Jesus ti. Jesuh kong kha rak theihmi um. Jesuh sinah damnak lak dingah kum lei chuak ding kal ai tim hlan in a theimi um cu a theimi cu Jesuh kong a si. Jesuh nih mithi thawhter. Jesuh nih chuahka mitcaw damter. Mitcaw pahra damter hna hi ti ko sih. Kum 38 a zawmi pa kha ni pha i put le kal a ti a dam. Jesuh kha na puan ki tawng hna selaw an dam lai an ti. A taw a Jesuh puan ki a tawngmi vialte khan rak dam dih timi a theih balmi um. Cu a theih balmi bak cu a zumhnak nih cu Jesuh kong an chimmi cu a zumhmi cu he a zumhnak he a zumhmi he Jesuh kong an chim a theihmi he bak cun Jesuh kha kal hnawh i a puan ki ka tawngh ah cun ka dam la ti. Tawngh i a dam bak. Ka lei khi cu kan chim kho ti lo a fian ning tete. Zumhnak na nei ka nei ve cu na zumhnak kha na theihmi um hau. Na relmi Pathian bia um hau, na rel hau the Holy Bible hi. Thawngṭha chim kha na ngeih bak hau. Sunday hna zong ah khan pastor pa phungchim cu ti zei rel lo um loin na kal i na va ngaih hau. Na theihnak um hau, na relmi um hau, na ngeihmi um hau, na theihmi na relmi kha Pathian bia si hau. Te, cucaah kum 12 chuak tu cu Jesuh kong a rak theih balmi kha a zumhmi cu he cun Jesuh a va fuh i na zumhnak nih an damter cang dai tein va kal law va dam ko cang te. A dang kan zoh rih lai. Matthai 14 36. Okay. A zawmi cu na puantlang tal kha tawnghter ko hna tiah an nawl i a tawngmi paoh cu an dam dih ti. A puantlang Jesuh puantlang an rak tong i an dam bal timi kha dawkaw kum 12 thi chuak nu nih a theih bal cu kha theihmi bak kha dawkaw a zumh i cu nih cu a zumhnak in Jesuh a kal hnawh i Jesuh na zumhnak nan damter cang timi cu si ko cu. Kan. nolh rih lai. A zumhnak in a theihmi kha a zumh i a kal i cun damnak a hmu. Jesuh nih mi a damter ti nan thei bal ko lo maw? Thei. Jesuh nih chuahka mitcaw a damter ti nan thei bal ko lo maw? Thei. Bia na zumh lo nangmah caah. Cucu cu believer system Khrihfa sinak in believer sinak Part 1 in part 4 tiang ka chim kha nazi pasarih leng rak ngai ṭhan te. Johan 19:30 Jesus says is finished. Hi na zumh ve lo nangmah caah. Believer a zummi na si lo cu Khrihfa nun ah na um peng ko la ka khan. Na sunghmi tam tuk. Zumtu ah na cang cang. Pumh fel men nga lo, choir fel men nga lo, praise and worship sar sar chiar hruai men nga lo. A zummi na si hau. Okay, ka rak lan lai. Ka chim dingmi tam tuk. Luke pasarih a ngan pahnih in pahra kal ah he heal of Jesus he heard of Jesus ti Jesuh thawng a theimi um mi nu dah si the country ralbawipa a salpa zawmi pa kha si. A salpa cu zaw le inn ah a um. Jesuh kha a va ton i a lang patlang in damter ko, nawl pe ko ti. Zeicah a ti ngam? Hi pa nih hin cu ralbawi nih Jesuh thawng kha a theih tikah te Jesuh thawng a rak theih balmi um. Zeidah a theih balmi kum lei nih tichuak nu a theihmi bak kha a theih ve. Mitcaw damter hna, a zawmi damter hna ti. Kha pawl rak theihmi kha a theih vemi kha a zumh. A lang patlang in ka salpa a damter khawh ti kha a zumh. A zumh i nawl pe ti. Cucaah a lang patlang bakin a salpa cu a dam. Nang teh, how about you? Hello? Wake up, Chin people. Kan rak theihmi kha zum hna sih. Thla kan rak cammi kha zum hna sih. Rawl kan rak ulmi kha zum hna sih law kal ṭhan hna sih, cam ṭhan hna sih, rel ṭhan hna sih. Te ke dang ka rak kal lai ci tak ne Mathai Mark pasarih 25 30 ti nu pakhat a fanu khuavang nih a tuahmi nih khan Jesuh thawng cu a theih i ti. Hihi Khrihfa si lo, Gentile minu si. Gentile minu kha a fanu khuavang a tuah caah Jesuh sin a kal. Ka tale cu zum lotu kha Sunday ah biakinn ah Khrihfa biakinn ah kal hei ti ko sih. Tuka an ton ti tampi. Zumnak a nei kha. Okay, I like that this part. I never heard that. I just got zumhnak kan nei dih ka ti kha. Mi tampi nih zumhnak kong an chim an chim tawn. Khamhfiangmi Pathian dawtnak theih zumhnak kan nei ti. Hi nu hi zohhmanh u, zumhnak Khrihfa si lo cu hi. Gentile mi nu si cu. Jesuh sin rak ka fa damter ko ti ka zei ti. Jesuh nih kei cu Israel pawl sin lawng thlah ka si ti. Gentile pawl sin thlah ka si lo ti. Chim duhmi cu nan nih Buddha pawl Pathian bia lomi sin thlah ka si lo ti kha chim duhnak si cu. Asinain Jesuh nih a tanglei timi zeitin? Zumhnak ṭhawng. Te, na zumhnak a va ṭhawng hringhran dah. Dai tein va ṭin ko ti khi a chim lio bak ah a fanu kha khuavang rak chuahtak. Pathian dawtnak a co lomi cu zumhnak a nei ti fiang cu. Cucaah hi nu nih zeitindah zum lotu nih khan zeitindah Jesuh kha va fuh ngam? A theihmi um, Jesuh kong rak theih bal vemi um. A hawile nih maw an chim maw, someone, mizaw damter, khuachia ṭhawl, chuahka mitcaw a damter timi a rak theihmi kha a ummi bak khan Khrihfa ka si lo zongah te Jew mi Israel mi ka si lo zongah va kal ning ka fanu a damter khawh ve timi bak a rak theihmi Jesuh kong bak kha a zumhmi cu cakal le fanu bak kha khuachia kha a lang patlang in Jesuh nih a ṭhawlpiak. Zeitluk in dah zumh belief system kha zumhnak he an kalṭi. Belief system kha zeitluk in dah faith he an kalṭi kha. Amah lawng in zumhnak rian a ṭuan kho lo. Pathian bia nih theihmi kha na zumh bak hau. Okay. Okay, dang ka nei ti maw? Okay, nei ti. Okay, ka zawn hi a donghnak zawn ah damnak kong zawn i a lak a lak a karlak a van tar i ka zawn hi Jesuh nih thlichia tilet a daihternak a si. Hi lai in kal a ti. Hi ka zawn ah hin ka van sawh duhmi cu ka hin thlichia tilet a tho i zultu pawl cu an buai tuk i Jesuh cu a tho i a daihter i khuazei ah dah nan zumhnak cu um ti a dang translate ah hin ziah zumhnak nan ngeih lo ti lai nih lai nih ziah zumhnak nan ngeih lo tiah kan lehpiak NIV leh la dah ti a dang translate pawl ah cun khuazei ah dah nan zumhnak cu um ti Ya nan zumhnak cu nan hman ne lo, nan ka ṭhangh te. Ya nan zumhnak cu nan hman lo, nanmah nih thlichia le tilet cun nan daihter lo. Ya nan zumhnak nan hman lo, nanmah te nan problem hi nan i dawi lo. Nanmah te nawl nan pek lo, nanmah te nan chim lo. Nawlngeihnak kan pekmi na kha nan hman lo ti hei khat, zumhnak nan ngeih lo ti a si lo. Jesuh nih mithi kha a thi ti lo ai hngilh ti. Kha bantuk khan Jesuh nih zumhnak an neih komi kha zumhnak nan nei lo ti lo, khuazei ah dah nan zumhnak cu um ti, nan thlau ti. Zumhnak thlau cu zei khi dah si hnga? Mi kong na ceih lio khan zumhnak rian na ṭuan kho lo. Biachia chia chimnak khan na zumhnak rian na ṭuan kho lo. Negative thil chim lengmang nih cun zumhnak rian na ṭuan kho lo. Jesuh nih atu i exactly answer a kan naiter ve. Where is your faith? Na zumhnak cu kawl tu khoi dah na chiah hmang tuah ti. Na problem nak khan hmang tuah. Ka rak in chimhmi na kha hmang tuah. Nan experience ciami kha hmang tuah u tiah zumhnak pawl kong ah a zultu pawl a ti hna. Zeidah a chimhmi hna um? Drilli khattelei ral ah khin kal u sih tiah a rak chimh hna. Jesuh nih rili khattelei kal hna sih a timi a chimmi an rak theihmi kha an kal tak i thlichia tilet an hmuhmi an buai ti an theh. Jesuh an va ṭhangh. Ka chim duhmi ka ponh kha nan tlaih la dah ka ti. Zultu hna nih hin Jesuh nih an i thawhka i a chimhmi na khattelei ral ah kal hna seh timi kha an kal tak i an hmuhmi thlichia tilet ah khan an kal i an buai an bai. Peter ti chungah tla khe nai khat bak ko. Hramthawk i zumhnak kaltak i Pathian bia kaltak i Satan bia zumi a felmi pawl khan tel kha na ai khat dih ko. A dang ka rak lai. Peter kuat khat pahnih 24. Ka han zei ti? You were healed ti. Nan dam cang ti. Nan dam te la ti lo. A luan ciami 2000 ah Jesuh nih vailam cungah damnak a kan pek cang. Johan a ngan 19 30 ah it is finished ti nan damnak cungah damnak hi already here. Kan hnu a luan ciami zarh hnih hrawng ah khan Saya Vanram sizung a um i an van comment Bawipa nih damnak pe ko seh Bawipa damnak pe ko then comment ke cu tangah be heal be whole be clean kiti dam cang thiang cang tiah ka ti. Bawipa kha damnak pe ka ti lo. Bawipa nih damnak pe seh ka ti lo. Bawipa damnak pe vanram sizung a um ka ti lo. Zeicah pa hin Jesuh nih damnak a kan pek cang a luan ciami kum thong hi ah vawlei han a chiah. Ka ka na kaan phik law hmang law chim a zawmi sinah khan khuachia ka ṭhawl hna Jesuh min in a um cang ka hin kan Pathian kha damnak pe te kan Pathian kha hal hlah damnak kongah damnak kaan um cang. 2014 si ding ti lo ka chim cang. Aw hi Bible hin ka lut ka chuak. Ka lu a fak caan caan ah ka dam cang ka ti ka ṭhawl. You got it? Hey, what up Chin people? Come on. Na khamhnak kha teh, khamhnak zong kha ṭhiam seh khat cu. Khamh nan si cang. Jesuh nih misual nu zeitin na zumhnak nih khamh na si cang, ngaihthiam na si cang. Zeitik ah khi a luan ciami kum thong hi ah kha na khamhnak a um peng la zummi paoh khamh an si thluahmah ko cu. Damnak teh ka khan a dih cang ti zawn lei ko sawm to is finished ti nan dam cang ti nan dam te lai ti lo ka han Peter kuat khat zong nih. A hmaan nan dam cang ti. Jesuh an tuknak hmaan nan dam cang ti a hmaan nan dam te la ti lo. Sibawi te lawng nih nan dam te la kan ti. Quarantine hi si kan pekmi thlaruk vei la na dam te la an kan ti. Thla thum vei la na dam te la an kan ti. An kan check i cu bantuk zawtnak na nei an kan ti. Jesuh nih cun na dam cang ti. Ka tei cang a ti ve. Khuazei dak na zumh la? Sibawi te bia man na zum lai? Belief system. Faith nih belief system ai kalpi ning kha. Phek ding pahnih na nei. Zumhnak na nei maw? Na nei. Ka nei maw? Ka nei ve. Zeidah na zumh lai? Sibawi bia maw na zumh lai? Pathian bia. Jesuh bia maw na zumh lai? Satan bia. Nal prophet bia maw na zumh la? Kan Pathian bia. Your choice, right? He's already here healing. He's already here salvation. Isaiah biakam hlun ah pakhat van phik a si. Isaiah 53 a hme panga you are healed te nan dam cang te nan tuknak vual in ei in mi dan tatnak in nan dam cang te nan dam te la ti lo hi nan dam damnak kan hmu ti damnak kan hmu cang damnak kan hmu te la ti si lo hey come on we already heal we all heal Zeidak nai tlaih la? Aw, zawtnak ka nei ti khan it lengmang tho lengmang lo kha kha cu na dam te lai. Zeitik ah dek, I don't know. Dam te lo zong na thi te la ta kha num cun zeicah na zum lo. Jesuh nih a dih cang a timi kha na zum lo. Jesuh nih kan khamh cang a timi kha na zum lo caah zungzal nunnak na nei lo si ko. Very simple. Confuse ding um lo. Okay, ending ka ti a dang ka rak kal lai. Kenazi pakhat le mithlei nga ka chim ti okay.